Siempre iniciar es complicado. Santa Teresa de Ávila decía que en la vida de la gracia, pero sobre todo en la vida de oración, el primer paso siempre era el más difícil. Y luego el más difícil es el segundo. Y luego el más difícil es el tercero. Iniciar cuesta mucho. Estamos escuchando y vamos a escuchar durante algunos días todavía a los profetas de una etapa que casi no hablamos nosotros, que es la etapa después de la vuelta del destierro. Cuando Israel regresó, estuvo, recuerden, desterrados 70 años más o menos, y desterrados no solo fuera de su tierra, sino que cuando los que se quedaron en su tierra también destruyeron las cosas que tenían, las cosechas, sus casas, el templo principalmente. Y se había anunciado el regreso, y el regreso no fue tan como se había anunciado, sino que cuando llegaron estaba todo destruido. Yo he contado, ya me han oído que en la casa donde yo crecí, que era la casa de mis abuelos, se quemó. Se quemó, ya mis papás habían empezado a construir, por dicha y gracias a Dios, aparte, pero se quemó. Bueno, no voy a contar toda la historia, pero sí al día siguiente, por lo menos yo lo recuerdo así, no sé si de verdad pasaron algunos días, pero yo lo recuerdo inmediatamente el día siguiente. Mi abuelo nos levantó y dijo, vamos, y a los nietos, hasta recuerdo que yo creo que abuela le decía que era mejor que no, que era peligroso, y dice, no, ellos tienen que enfrentar esto. Y nos llevó, yo recuerdo tomado la mano del abuelo, recuerdo así, cuando yo vuelo a Carbón que le echan agua, a mí mi mente viaja inmediatamente a ese momento. Yo no sé si han perdido la casa, se quemó totalmente. Y recuerdo caminar así sobre las cosas quemadas y ver juguetes derretidos. Y yo le dije, abuelo, ¿y ahora qué hacemos? Y abuelo respondió, sí, vamos a construir otra vez. Y yo le dije, ¿y si se quema otra vez? Y él me respondió, pues volvemos a construir. Yo no sé, tendría yo 10 años, 11 años, y recuerdo yo, no, menos, unos 10 años, y recuerdo yo este episodio, tal vez menos, y es lo que le toca a Israel. Israel le cuesta construir, porque si empezar es difícil, empezar después de haber sido destruidos es más difícil. Y yo pienso que por ahí la idea que quiero transmitirles, cuando la vida nos pone en escenarios donde nos toca enfrentar derrotas, qué complicado es volver a empezar. Los ánimos no nos dan, porque los ánimos parece que más bien están apoyados por la derrota. Porque cuando no hemos empezado nada, hay que empezar de la nada, pero cuando empezamos después de una derrota, hay que empezar todavía más abajo, porque es que antes ya había algo levantado allí. Y levantar una vida matrimonial después de una derrota, levantar una vida laboral después de una derrota, una vida espiritual después de una derrota, no es sencillo y no se levanta fácilmente y no se va a levantar fácilmente, sino con la gracia de Dios. Y eso es lo que está haciendo el profeta, tratando de poner la palabra de Dios. Por eso así inicia 5 veces o 6 veces, así dice el Señor, para recordarle que la única forma de construir es a partir del Señor. Es más fácil a veces frente a la derrota no levantar, dejar eso allí, rendirse. Estoy cansado de intentarlo, estoy cansado de volverlo. ¿Cuántas veces, por ejemplo, y no estoy hablando de cosas específicas, estoy hablando de todo en general, cuántas veces usted en su vida de gracia, en su vida de confesión, después de tanta derrota frente al pecado, porque lo ha intentado, al final dice, ya no lo voy a intentar más? Pero hay algo muy positivo.
Y he utilizado la palabra derrota, pero digámoslo así, entre comillas, fracaso. Y algo muy positivo, y es que lo que se intente después del fracaso es más verdadero. Es más verdadero. Los que son esposos aquí podrán verlo con mayor fuerza. Yo pienso que empieza a haber, entiéndanme por favor, empieza a haber, entre comillas, amor verdadero hasta que la esposa decepciona al esposo y el esposo decepciona a la esposa. Cuando digo decepción no estoy hablando necesariamente de infidelidad, estoy diciendo que cuando se pasa la etapa del enamoramiento y yo me doy cuenta que ese no era como yo pensaba y que esa no era como yo pensaba, pues ya que ya estoy casado y que tengo que echar para adelante, ahí sí empieza como una etapa nueva en la relación, porque es una etapa más verdadera, con menos adornos, con más cosas esenciales, con más de la raíz y menos de la decoración que trae. Y eso le toca a Israel. Y quizá hoy no nos toque a nosotros regresar del destierro, como le tocó a Israel, pero sí tal vez nos está tocando levantar algo, intentar algo del fracaso, de la pérdida. Y creo que podemos tomar con fuerzas que esta palabra es para nosotros, esta promesa es para nosotros. Lo segundo que quisiera compartir es sobre Vicente. Este hombre de Dios se ordenó sacerdote jovencísimo, a los 19 años. Incluso, no lo juzguemos, incluso va a decir él que si él hubiera sabido lo que era ser sacerdote, que no se hubiera ordenado tan rápido, en un momento donde la preparación era distinto. De hecho, se ordenó sacerdote y la preparación intelectual fue posterior. San Vicente de Paúl con San Juan Eudes fueron en la iglesia uno de los santos que más preocupación pusieron sobre la formación sacerdotal, justo por su experiencia de esta que le estoy diciendo, de no ser tan formados. Pero fue un enamorado del Señor. Le tocaron 3 o 4 episodios de derrota. Fue en un viaje, naufragó y los atacaron los mercantiles, los turcos, y lo agarraron y lo tomaron como esclavo, lo vendieron varias veces como esclavo y al final llegó a manos de un cristiano que le dio la libertad y con eso llegó a Roma también. Cuenta él calumniado sobre el robo de un dinero, justamente en esa etapa donde se estaba reponiendo de la venta como esclavo. Un amigo lo recibe en su casa y se pierden unas monedas, un dinero allí, y claro, lo culpan y él decía, no soy yo, y al final no le creían y 6 meses después pues se dan cuenta quién era el verdadero, ¿verdad? Por eso siempre decía que Dios iba a encargar de las causas justas. Un hombre que entendió el evangelio a través de los pobres, de la caridad. Un hombre calumniado. Le levantaron falsos de que era amante de sus dirigidas espirituales, ¿verdad? Sobre todo con Luisa Marillac. Qué hombre enamorado de la caridad, del amor de los pobres. Entendió esto que decía el evangelio, que los más pequeños eran los más importantes, hizo de los pobres los más importantes, pero desde la realidad. Yo no tengo esta sensibilidad, este carisma, esta que tiene San Vicente de Paúl. Varias cosas. Una frase que me gusta mucho de él es sobre la forma de hacer caridad. Dice él, el ruido no hace bien. El ruido no hace bien. Y agrega él, y el bien, terminen ustedes, no hace ruido, ¿verdad? Hay una caridad donde
De pronto a veces queremos hacernos más propaganda. Aquello de que tu mano derecha no sepa lo que hace la izquierda. También yo debo decir que estamos en una época donde el testimonio es muy importante. Entonces, yo creo que hay que discernir muy bien donde también las personas tienen que darse cuenta de alguna manera que se está haciendo bien social. Pero hay que discernir si lo estoy haciendo por informarse o por venderse uno, ¿verdad? El ruido no hace bien. Y el bien no hace ruido. El ruido no hace bien. Y el bien no hace ruido. Usted tiene que pensar que las veces que usted hace bien, cuán silencioso o silenciosa es. Jesús decía que hacían, ¿verdad?, bulla para que supieran. Y otra frase que me gusta muchísimo de él, dice: denme una persona que ore y será capaz de todo. Denme una persona que ore y será capaz de todo. Denme una persona que rece y será capaz de todo. La fuerza que ha descubierto todo cristiano debe descubrir desde la oración. Pero pidámosle al Señor la gracia. Yo oro mucho, de verdad, estoy pensando en personas concretas que han tenido fracaso, han tenido derrota, han tenido destrucción y están en proceso de volver, de construir. Y a veces el ánimo no les da, a veces la fuerza no les da, a veces la esperanza no les da. Si son ánimos y esperanzas humanas, posiblemente no nos vaya a alcanzar. Pero si vienen de la gracia de Dios, así dice el Señor, dice hoy, así dice el Señor, 6 veces me parece, así dice el Señor. Bueno, que lo haga por lo que el Señor lo está diciendo con la fuerza. Y que nos regale también las virtudes, y por intercesión de San Vicente, las virtudes de este gran santo. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo.